Znacie to powiedzenie, że z rodziną najlepiej wychodzi się na zdjęciu. I tak jest troszkę wśród Kawasaki i wśród tych dwóch pięknych motocykli. Na zdjęciu oba motocykle wyglądają pięknie. Ale czy to nie jest bratobójcza walka? Maszyny, które są dobre na wielu frontach, ale ja jestem mocniejszy, a ja jestem bardziej zwinny? Czy te dwa sprzęty dadzą radę na rynku współgrać i razem istnieć? Jeden lubi bardziej winiary, drugi jednak majonez kielecki. Sprawdzimy to w tym odcinku i spróbujemy porównać te dwa motocykle. Oglądajcie. Kawasaki się nie szczypie. Często to mówię, mówiąc o motocyklach sportowych, o tym, że marka z Akashi wypuszcza motocykle bardzo mocne, dość finezyjne, bardzo nietuzinkowe. I tak też jest w aktualnych czasach, czyli w sytuacji, gdzie Kawasaki ma świetnego nakeda o prawie litrowej pojemności silnika oraz po 5 latach wypuszcza bardzo podobnej pojemności większego brata, czyli Z900 kontra Z1100. Jak możemy podsumować tę sytuację? Słuchajcie, no te motocykle, tu mamy 900, tu mamy litra. Przyjrzymy się tym dwóm motocyklom, popatrzymy na ich parametry, zobaczymy czym się różnią i który motocykl dla kogo jest stworzony. Ja mam na imię Andrzej, jeżeli jesteście na naszym kanale pierwszy raz, serdecznie witamy. To jest kanał Mototalks, zachęcamy do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania. Dziękujemy za to, że nas oglądacie i jeżeli szukacie swojego wymarzonego motocykla, zapraszamy do formularzu w opisie filmu. Przed Wami Z900, model 2026, który pojawił się w 2025 roku w tej swojej bardzo ładnej, najnowszej odsłonie, oraz Z1100, tutaj konkretnie wersję SE, to jest model 2026. Czy te motocykle nie są piękne? Jak najbardziej tak. Oba motocykle robione w filozofii Sugomi, czyli maszyny przyczajonej do startu w takiej agresywnej, ostrej linii. Oba motocykle bardzo zadziorne, o bardzo sportowej linii i o bardzo takim fajnym charakterze. Tutaj oczywiście Zecior 1000, widać, że to jest bryła, że to jest masa, że to jest naprawdę duży, konkretny sprzęt. Tutaj sprzęt ostry, ale finezyjny, wydaje się troszkę lżejszy i troszkę bardziej uniwersalny motocykl, bardziej do wszystkiego. Przyjrzyjmy się silnikom. W obu przypadkach mamy tutaj R4, czyli czterocylindrowe, rzędowe jednostki napędowe. Oczywiście 16 zaworów, czyli po 4 zawory na cylinder. Tutaj pojemność 1099 cm3, tutaj 949 cm3, czyli 150 cm3 dzieli te dwa motocykle. Dużo i niedużo, patrząc na moc. Tutaj mamy 124 konie mechaniczne, tutaj mamy 136 koni mechanicznych. Tutaj też można powiedzieć, że jest to różnica nieduża. I też w przypadku momentu obrotowego, w przypadku Z900 jest 112 N, w przypadku Z1100 117 N, więc jest to faktycznie, są to parametry do siebie zbliżone. Więc tak naprawdę o co tu chodzi? Po co te motocykle zostały stworzone? Na pewno w przypadku porównania silnikowego Z900 jest w kategorii pojemności 900, czyli osoby, które powiedzmy zaczynają przygodę z motocyklami, nie chcą startować od tam 500, 700, bo czują, że potrzebują więcej, mają może jakieś doświadczenie nieduże zdobyte i uważają, że 700 wystarczy im maksymalnie na sezon, ale nie chcą przesadnie iść w litra, bo jednak to jest trochę przesada. To jest bardzo często w pewien sposób takie zagranie psychologiczne i taka nasza jakaś teoria ułożona w głowie, że na litra jeszcze nie, ale 900 już jak najbardziej tak. No i tutaj pojawia się Kawasaki, które ma dużo mocy, ma świetny silnik, który jest jednak 950, ale jeszcze nie litrem, więc takim motocyklem osoby może nie początkujące, ale z niedużym doświadczeniem będą mogły sobie fajnie radzić. W przypadku tego motocykla, tutaj 1100 pojemności, oczywiście jakby Kawasaki montuje ten silnik, ponieważ większa pojemność stosowana już w Versysie 1100, stosowane w Ninja 1100. Mamy gotowy produkt, więc możemy z niego zrobić coś jeszcze, więc wpakujmy go do nakeda. Gdyby Kawasaki zostało przy litrze, to by to kompletnie nie miało sensu, ale że ta pojemność się tutaj zwiększyła,
więc spróbujmy, zaryzykujmy ten ruch. I to jest propozycja dla kogoś, kto już ma doświadczenie, kto powiedzmy jeździł 900 i to jest dla niego naturalny rozwój, przeskok na większy, mocniejszy motocykl o większej pojemności. To jest pojazd dla użytkowników, którzy chcą mieć litra, chcą mieć dużą pojemność, nawet taka psychologiczna, jakby taki psychologiczny aspekt, że chcę mieć motocykl, który będzie miał litr bądź więcej, wtedy ta Z1100 sprawdzi się idealnie. To jeżeli chodzi o silniki, taką naszą teorię związaną z koncepcją Kawasaki i z ich pomysłem na te dwa motocykle i jak użytkownicy mogą sobie tłumaczyć wybór jednego czy wybór drugiego motocykla. Ale przechodząc dalej do porównania parametrów tych motocykli. Jeżeli chodzi o wagi, nie jest to również jakaś spektakularna różnica. Tutaj mamy 221 kg z pełnym 17-litrowym zbiornikiem paliwa. Tutaj mamy 213 kg również z pełnym 17-litrowym zbiornikiem paliwa. Natomiast co jest ciekawe, to jest to moje osobiste odczucie, oczywiście niestety doświadczenie nie wzięte z jazdy, ponieważ ten motocykl, raz, że jest okropna pogoda, nie mieliśmy możliwości jeszcze nie mieścić i ich na drodze porównywać, ale samo odczucie z przeprowadzania tego motocykla, z siadania na niego i tak dalej, możemy bardzo łatwo zauważyć, że motocykl jest minimalnie niższy. 81,5 cm wysokości kanapy, 83 cm tutaj. I siadając na Z1100 od razu możemy zauważyć, że środek ciężkości jest niżej. Nawet podniesienie tego motocykla z nóżki powoduje, że ten motocykl, odnosimy wrażenie, jakby ten motocykl był lżejszy. Dzięki temu, że po prostu masa jest skumulowana dość nisko, silnik jest osadzony nisko, dzięki temu ten motocykl wydaje się bardzo bezpieczny, bardzo stabilny i bardzo pewnie w tym motocyklu się czujemy. Jeżeli chodzi o samą pozycję na tym motocyklu, jesteśmy przesunięci troszkę do przodu. Ta pozycja jakby wymusza w nas pozycję z dociśnięciem przedniego koła i z taką pozycją bardziej agresywną. Więc czy dalibyśmy radę długo na tym motocyklu w tej pozycji wytrzymać? No może być ciężko, więc tutaj wydaje mi się, że to będzie raczej pozycja, która będzie przeznaczona dla osób jeżdżących szybko i intensywnie, dynamicznie i ostro, szybki wypad na zakręty, nie wiem, 300 km, wracamy do domu, odpoczywamy. W przypadku Z900 na pewno, tak jak wspomniałem, wysoki zbiornik, pękaty zbiornik, uniesiony, też przy zatankowaniu tego motocykla czuć będzie to bardziej, że ta masa jest wyżej. Podniesienie z nóżki powoduje odczuwanie tej masy w trochę inny sposób. Mimo tego, że motocykl jest lżejszy, tak jak wspomniałem, czujemy, jakby ten środek ciężkości był troszkę wyżej. Natomiast pozycja będzie jednak troszkę bardziej zrelaksowana, troszkę, to są naprawdę małe wartości, ale troszkę bardziej uniwersalna. Czyli ten motocykl wydaje mi się, że lepiej sprawdzi się do użytku codziennego, będzie bardziej poręczny do jazdy nie tylko poza miastem, ale również w mieście. Ta kontrola nad tym motocyklem może być troszeczkę łatwiejsza z uwagi na to, że jakby ta pozycja będzie bardziej zrelaksowana, mniej agresywna, mniej sportowa. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o porównanie wielkości tych motocykli, wyobraźcie sobie, że Z1100 jest motocyklem mniejszym. Jest motocyklem krótszym, jest motocyklem niższym, ma mniejszy prześwit i mniejszy skok zawieszenia. To są też, jak wspomniałem, parametry naprawdę praktycznie niewielkie. Pół centymetra ZK jest dłuższa, pół centymetra ZK900 jest wyższa. Jeżeli chodzi o skoki zawieszenia przedniego, mamy tutaj to samo po 12 cm przód. Jeżeli chodzi o tył, tu mamy 14 cm, a tu mamy 13 cm, więc jakby skok zawieszenia tylnego w ZC900 jest większy. Więc wbrew pozorom, mimo tego, że 1100 powinien być większym bratem, jest tak naprawdę mniejszy, jest bardziej skondensowany, ta masa jest skumulowana i to też jest odczuwalne podczas wsiadania na motocykl czy podczas, podejrzewam, jazdy. Idąc dalej, co do różnic między tymi motocyklami, oczywiście rama w tym motocyklu stalowa, kratownicowa o jakby dużej sztywności, natomiast Z1100 to jest rama aluminiowa, rama na pewno o większej sztywności,
o większej stabilności, więc tutaj do dynamicznej jazdy przy dużym momencie obrotowym ta rama będzie mogła się zachowywać troszkę lepiej, będzie na pewno lepsze odczucie stabilności tego motocykla przy większych prędkościach, więc na pewno plus na korzyść Zeta 1100, choć oczywiście w tym motocyklu ta rama sprawdza się bardzo dobrze i ten motocykl też wykazuje się dużą stabilnością, choć przy tych większych prędkościach na pewno stabilniejszy będzie Zecior 1100. Elektronika. W obu tych motocyklach elektronika jest bardzo, bardzo zaawansowana. Mamy tutaj IMU, w obu motocyklach jest 6-osiowy moduł IMU, który kontroluje poziom położenia motocykla, czyli mamy cornering ABS, mamy wszystkie systemy elektroniczne, które z tym IMU współpracują z położeniem motocykla. Jest to cały czas na bieżąco analizowane, jest to bardzo zaawansowana elektronika, która pilnuje tego bezpieczeństwa. Oczywiście w obu przypadkach przepustnica elektroniczna, oczywiście w obu przypadkach tempomat i te same wyświetlacze, więc można powiedzieć, że to jest kopiuj wklej Z900 do Zeta 1100. Nawet patrząc na przełączniki, nawet patrząc na jakby zastosowane tutaj rozwiązania, mamy wszystko praktycznie jota w jotę takie same. Oczywiście quick shiftery w górę i w dół w obu przypadkach, więc nie możemy w żaden sposób się odnosić do elektroniki, bo w obu tych motocyklach jest ona na wysokim, bardzo, bardzo dobrym poziomie. Jeżeli chodzi o zawieszenia, tutaj też wchodzimy w jakby różnice i w wersje. Z900, jak również Z1100 występują w wersjach podstawowych i w wersjach SE. W wersjach SE oba te motocykle mają tylny zawias Ollinsa oraz przedni zawias Showa, który jest identyczny jak w wersjach podstawowych, ale jest w innym kolorze, w tym kolorze złotym. Natomiast jeżeli skupimy się na wersjach podstawowych, jeżeli chodzi o Z900, zawieszenie, mimo tego, że ma taki sam skok i mimo tego, że średnica lak jest taka sama 41 mm, to zawieszenie jest prostsze. Jeżeli chodzi o regulację napięcia wstępnego sprężyny czy tłumienia, występuje tylko i wyłącznie w jednej ladze. Druga laga jest bez regulacji, więc tak naprawdę tylko z jednej strony te regulacje możemy wprowadzać. W przypadku Zeta 1100 mamy w jednej ladze regulację napięcia wstępnego sprężyny, w drugiej ladze mamy regulację dobicia i odbicia osobno, więc jest to na pewno zawieszenie bardziej zaawansowane, mimo podobnych parametrów skoku oraz średnicy. Tutaj zdecydowanie więcej możemy sobie ustawić pod siebie, czyli ten motocykl na pewno będzie lepiej sprawdzał się w temacie jazdy sportowej, jazdy dynamicznej. Na pewno to zawieszenie zapracuje lepiej. No ale oczywiście nie ma się co dziwić, jest to teoretycznie wyższa półka, wyższy poziom motocykla. Jeżeli chodzi o hamulce, mamy tutaj również konstrukcje zbliżone. Oczywiście wspominam, pomijamy wersję SE, choć za chwilkę sobie do tego wrócimy. Mamy w wersji Z900 30 cm średnicy tarczy. W przypadku Zeta 1100 mamy 31 cm średnicy tarczy, więc jest to troszkę większa tarcza, troszkę lepsza skuteczność hamowania. W przypadku wersji SE tutaj mamy Brembo, stalowe oploty zacisków hamulcowych, jak również tarczę Brembo. I w przypadku Zeta 900 w wersji SE również mamy tarczę Brembo, mamy zaciski Brembo i stalowy oplot, więc są to podobne klasy co do hamulcy w wersjach SE obu tych motocykli. Podsumowując, jest to nie lada problem ocenić konkretnie, dla kogo jest Z1100, a dla kogo jest Z900. Tak jak wspomniałem na początku, w naszej opinii Z900 jest motocyklem świetnym, motocyklem bardzo, bardzo uniwersalnym, chyba troszkę bardziej uniwersalnym niż Z1100. Natomiast w przypadku tego motocykla, jeżeli ktoś marzy o litrowym motocyklu, natomiast z pełną elektroniką, który pozwoli w jakoś bezpiecznie i też pewnie się poruszać i kocha tą linię Zeta 1000, która faktycznie nie zmieniła się mocno w stosunku do swojego poprzednika, to na pewno ten motocykl będzie dla niego motocyklem wymarzonym. Sami musicie ocenić. Problem też polega na tym, że te motocykle nie rozjeżdżają się jakoś mocno cenowo. Z900 w granicach 45 000, wersja SE w granicach 55 000 i tu wchodzimy w granicę 55 000 za Zeta 1100. Wersja podstawowa będzie właśnie kosztowała około 55 000, a 9 000 więcej wersja SE. Więc tak naprawdę, jeżeli
Chcemy kupić Z1100, to może kupimy Z900 w wersji SE. A jeżeli chcemy kupić no jakby Z1100 w wersji SE, no to już jest 20 000 różnicy pomiędzy nimi, więc tutaj faktycznie można się zastanowić. Na pewno Z1100 jest klasą samą w sobie, motocyklem masywniejszym, większym, bardziej pewnym w prowadzeniu i motocyklem, który wystarczy nam na znacznie dłużej. Z900 ma być maszyną bardziej uniwersalną. Jeżeli chodzi o ciekawostkę, dla Z900 wersja SE w modelach 2025, którą już Wam prezentowaliśmy na naszym filmie z początku sezonu. Niesamowite jak ten czas leci, prezentowaliśmy Wam w tym roku też przy dość zimowej, chłodnej aurze ten motocykl. Mamy już koniec sezonu i co się pojawiło z różnic? Z900 w wersji SE produkowany był w Tajlandii, więc mimo tego, że ZK900 w wersji podstawowej produkowana była cały czas w Japonii i ta piękna tabliczka Made in Japan w tym miejscu na ramię widniała, model 2025 miał tutaj w tym miejscu puste otwory po nitach i ten motocykl był produkowany w Tajlandii. Natomiast sezon 2026 przynosi nam taką zmianę, że ZK900 wszystkie produkowane są w Japonii, więc wersja SE przechodzi do produkcji japońskiej. Z1100 oczywiście produkcja japońska w 100%. Jest to motocykl, który jakościowo jest zrobiony świetnie. Jest to Japończyk z krwi i kości. A jeżeli chcielibyście przyjrzeć się Z-owi 1100, to też zapraszamy do naszego filmu, który możecie zobaczyć sobie na naszym kanale. Natomiast wchodzimy w okres chłodniejszy, gdzie tego jeżdżenia no niestety z uwagi na warunki będzie mniej, ale nie przestajemy nagrywać. Chcemy wejść w okres porównań i prezentacji modeli, które wzbudzają dużo kontrowersji, dużo zagwozdek, więc chętnie weźmiemy widelec kolejne motocykle bardzo do siebie podobne, czyli Tenera 700 i DL 800 w wersji DE. Także to w następnych odcinkach. Bardzo Wam dziękujemy za oglądanie. Kończymy, gdyż środnie konkretnie trzeba się schować i rozgrzać. Do zobaczenia.